Woza Bhanda, umuntu esiya kuye ndoda ungakhulumi kakhulu please la. Ngoba umama wakho into la. Ne? Hayi ngiyakuzwa baba. Sisi, sondela ngapha. Sisi. Ah, yebo bhuti. Yeah, ah. Njengoba ukhulumela phana ngendawo yakho leyani esemovie room, nguBhanda lo. Bhanda. Oh. Banda, Marawi, Bhande. Mzimba, Oh. British Empire. Hayi siyabonga. Yeah, Bhande. ufuna indawo sisi uBhanda. So ngase ngimtshela ngathi awusisi le ndawo. Yeah, njengoba lalikhulumile khona phana. Indawo yona ikhona mahlalela kodwa uBhande kuyiphi party? Iphathi yani sisi? Politics. Hayi sisi, hayi lokho vele akubuza umuntu. Vele kumele hlale ngengilo. Politics. Hayi mahlalela mina abantu aba embarentisa lapha kwami abahlala kwami ngabajoyina iphathi yami ukwenzela ukuthi kuhambisane. Iphathi okuyo wena. Yeah. Mara sisi kuyakhuthazwa vele ukuthi abantu kumele sibambane singayi ngokuthi wena ungayiphi iphathi ungayiphi iphathi. Ufula plus ukuthi wena ungayiphi ngowaliphi iqembu kuphuma enhliziyweni yakho asonto kumele uhambe uyibuze. Kumele abantu babambane njengoba usithi uBhande sisho khonokho. Umuntu lo muntu lelungelo sisi ukuthi akhethe iphathi ayithandayo kodwa akuzange ukuthi sixabane. Lingayenza njalo sisi phela angeke kube lephisi elizweni. Njengoba siya kuma-elections kumele ukuthi abantu babambane bazwane. Ungahlala lo ephathi yiphi lephathi yiphi ndawonye sibambane kube lephisi. Sifuna thina ukhetho olukhululekileyo sisi. Ngiyakuzwa mahlalela kodwa phela ukuze kube lokhetho olukhululekileyo kumele phela omunye lomunye ahlalela lo Hayi, akwenziwa njalo sizahlala Asoze ngithathe osapota enye iphathi ngizomhlalisa kwami yena engalokhu iphathi yami. Akwenziwa njalo sisi, yinto ekhuthazela izweni ukuthi asibambaneni. Iphathi yakho ngeyakho, sihlala ndawonye. Ngwayiphi iphathi, ngowe-opposition, ngowe-ruling party, abantu ababambane. Sihlale sonke. Sihlale sonke ndawonye kube le unity. Oh. Nobhande uyakwazi nawo. Oh. Ukubambana Ekele elizweni. kuwanjulula abantu. Ukubandlulula lokukhethana. Hayi, hayi. Abakhokheli bethu bakhuthaza khona ukuthi abantu One bambanani. One unit, libambane abantu bazwane sibe lokhetho olukhululekileyo elizweni. Wena uyakwazi ukukhetha, sibambane sonke. Siyakhe ilizwe lethu ngokuthula. Ufuna iroom uBhanda. Mina zange ngithande ukwazi ukuthi ngowayiphi iphathi. Ima nxa ngimkhangele ngibona umfowethu. Nxa ndikhangele lani sisi, lani iphathi yami aliyazi, kodwa nihlala lani. Yeah. Hayi ngiyakuzwa mahlalela. Hayi thi siyibone indawo. Ubuya ikhona. ngapha Bhanda uyibone. Nanda ungajomeni. Kodwa akasozangihlupha uBhande. Ngasozahlupha. Wona uzwile ukuthi kunemuntu eMalawi ushupile. Hayi. Ufikile ijeri uzwile ukuthi khona umuntu eMalawi. Kuthi bantu.